Bol dame mina knirangna obostan dongjajok. Mikkangrangna aro obostan dongjajok. Ketcha chikrimjok. Knirangon ketcharang ma·bake dongkuengaia. Bol gipak sokgijako damjok. Dammiting apsan bijako ketchara bitip dongaming sku gatakta dakjok. Gimik gitok, gimik chikjok. Dakpile kosto ong·jok dal·de, ripengrang. Dimna salgimiko bol panggnihan man·enga dal·de. Bol dal·a dal·a ong·ani gimin ripengrang.